Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Pertama dan utama sekali, marilah kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan berkah, nikmat, terutama nikmat iman yang ditancapkan kepada kita. Karena apa, ibu-ibu, bapak-bapak sekalian? Karena tidak semua orang di pagi hari ini, di subuh hari ini, mampu membawa dirinya menuju masjid untuk melaksanakan sholat subuh berjamaah. Betapa banyak kita lihat saudara-saudara kita terlarut dalam tidurnya, dalam mimpinya, melanjutkan aktivitas tidurnya dengan alasan semalam habis bergadang, dengan alasan ngantuk sekali, ngantuk banget, dan bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun kondisi kita saat ini, selagi diri kita masih bisa untuk bergerak, kita menguatkan diri kita, menguatkan iman kita untuk melangkah ke masjid, melaksanakan sholat subuh berjamaah di pagi hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita usahakan, apa yang kita kerjakan di hari ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah yang berbahagia, kalau wak caliak-caliak, menjelang akhir-akhir Ramadan ko, mungkin bagi awak di tampek awak ko ado suatu gambaran atau penampakan yang menggembirakan bagi awak. Apokah itu? Kalau kito caliak di bulan Ramadan tahun lalu, seminggu sebelum bulan Syawal menjelang, artinya sebelum Hari Raya Idul Fitri, itu masajik awak ko paliang banyak satu saf tingga lai untuk bagian bapak-bapak. Itulah paliang banyak. Dan syukur alhamdulillah, di tahun kini ko, umat Islam yang ado di daerah awak ko, kalau kito caliak, kini lah saminggu sabalun awak bahari rayo, masih dikatakan cukup banyak jemaah kita yang hadir di masjid kita, baik dalam melaksanakan sholat subuh berjamaah ataupun sholat tarawih di malam hari. Sekurang-kurangnya kita lihat ada dua saf yang ada di masjid kita di setiap sholat jamaah kita. Kecuali mungkin di zuhur dan asar ya, ibu-ibu ya, bapak-bapak ya. Yo namonyo awak dalam siang bakarajo juo. Sabananyo model ko, bapak-bapak, ibu-ibu. Awak, kelemahan awak kan umat Islam ko, katiko bulan puaso ko bakatumpeh mancari rasaki. Kenapa? Nah, 11 bulan yang sabalun masuak Ramadan ko, awak lah siap-siapkan tabungan untuak manyambuik bulan suci Ramadan, karano pengeluaran kito untuak kebutuhan di bulan Ramadan ko bisa jadi labiah gadang dari bulan-bulan lain yang ado di lua bulan Ramadan. Tapi anehnyo, dan itu memang fenomenanyo model itu, bakasak kusuak, bakatumpeh, mancari pitih, mancari rasaki keceknyo kan, untuak mambali baju rayo. Ha, kan iko, mambali baju rayo cek. Memang kalau awak caliak, rasaki tu ndak melulu masalah materi atau uang. Awak bisa barangok di pagi hari ko, itu rasaki juo. Awak diagiah kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai hari kini dan kuek untuak sampai di masajik ko, itu rasaki juo. Rasaki ko sabananyo pangambangannyo luas. Sacaro kacamato yang agak luehnyo, banyak rasaki ko. Terfokus nan rasaki ko iyo ka pitih-pitih tu nyo. Pitih ka pitih tu nan rasaki. Pitih masuak. Kadangkala awak ko aneh. Aneh pakai bin ajaib lo lai tu ah. Baa kok mode tu? Kadang wak batanyo ka urang, "Kama, Pak, Pak?" "Oh, ambo pai mancari rasaki." "Kama, Pak?" "Tu ka ilia ne nah, ka bawah ne nah." "Manga tu, Pak?" "Mancari kayu, mancari batu." Bagai macam hal yang dikaja dek urang untuak mandapekan rasaki menurut perspektif, artinyo menurut pandangan yang agak sampik, yaitu masalah hanyo pitih ka pitih sajo atau materi sajo. Nan anehnyo, timbul pertanyaan di awak, nan maagiah rasaki ko sia? Lai picayo awak, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang berbahagia, nan maagiah rasaki tu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mereka tidak puasa, tapi mereka duluan yang semangat membeli perlengkapan untuk Lebaran. Puaso indak, tapi rayo sato. Memang ndak ado nan malarang awak ikuik rayo doh gitu. Tapi cubo pikia jo pikiran nan ado diagiah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pantas ndak? Harusnyo awak malu. Ndak ado prestasi apo-apo doh tu nak maambiak piala lo awak. Nah, cubolah pikia. Lai masuak kaji model itu. Puaso indak, rayo sato. Awak lo paliang dulu bali baju rayo. Mudah-mudahan iko manjadi PR bagi awak basamo-samo sabagai umat Islam, saliang maingat awak bahwasannya baitu gadang keberkahan di bulan Ramadan ko, samo-samo awak manjago keamanan bulan Ramadan, beribadah bulan Ramadan, sehingga di hari Lebaran nanti samo-samo lo awak bergembira manjambuik kemenangan awak. Ndak kemenangan urang nan awak elu-elukan doh. Dek apo? Dek awak ndak puaso. Dek awak ndak manjalankan parentah Allah, qiyamul lail pun. Jankan puaso, jankan ka mangaji malam, beko tarawih lai puaso se indak. Itulah maikuik sapartai nyo doh, Pak, Ibu. Jadi, mudah-mudahan di maso-maso nan akan datang, judul ko ndak ado lai, judul ceramah kini ko ndak ado lai. Kito ubah judul ko manjadi Semua Orang Islam Merebut Kemenangannya. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, sidang jemaah yang berbahagia, mungkin itu dulu kajian kita pada subuh ini. Kita berdoa semoga apa fenomena yang terjadi di masyarakat kita, tidak puasa tapi ikut Lebaran, itu tidak terjadi lagi di masa-masa yang akan datang. Kita berharap semoga semakin ramai masyarakat Muslim Indonesia, masyarakat kita berbondong-bondong untuk datang ke masjid melaksanakan salat berjamaah. Jan sampai mall rami lo dari masajik. Mungkin itu sajo yang dapek kito sampaikan pado kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kito basamo. Salah dan janggal ambo mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.